Gusii. Umurobiri ukubwatia nigo bekirwe igoro y'imyaka 13 naigo abarinse y'imyaka iyo nigo barinse y'amorokeryo y'abayibuli omwana wembe bagatebye omwana wenguko ngaye omwana wembe bakaboli omwana wenguko ngaye yo menye tengalero kuna bale mangaye omwana wenguko gatebye omwana wembe bangaye no menye tengabaito oche tunde baba ngaye tengakelitoke moiwe Umunchu muligirande bono tigankwalgania sumuru buli Chingigekero cyomu Gusii buna butambe gana tokonyara gusangana ukwana mange anekera tokuligera ligoro yo mu Gusii kati ebintu binde binge buna butambe twanyara kogosemya yo muligiro Ndizi TV aneto kumanana cyo mu Gusii amete kati ebintu binde ebinge ebyandake gwikirabone gabita yo byabire bigosire na kyakara tokumira naye twasangamo nabagaka obwato manyira bono nabokwandira gutobwatia ana bokonyara gotogorora ose comment nawe gokurusi nkwanjire ana umurobere Chingigekero cyomu Gusii bali motengerete namba nega screen ya TV omoncho muligeria asokonyara gutuma SMS oso jumbe ya anegoro yegamba nogo embaka twacho wakaseri tukolia lero goso bali motengerete gutena semeli mtandao Facebook Ndizi TV News Digital nabega semeli ya YouTube na bogotera buna Ndizi TV News wali tukolia lero na taroga chinsemo chia manga imeye county ya Nyamira yase enyombe yemwe bwati ndebigokoro emayekente buna Mwanyagetinge museum na otogosanga korobuna botambe kreto Jumaine gano tokumena twasangana ko haya na mange ekira tokumena nabono nabagaka na nto bwato manyine bana bangina andake bato seme buna butambe obwate seme aseme mwabona kyagere mwancho muligeria litukulia lero nde asenseme yogotacha mange te wanangeli balia bene elibono tonyale gusangana omugaka toramonere anyara gotone kyakorokwa elibono mayo kwaligani bene igoro yegambo yiri tukulia la sifada yo muligeria Ndizi TV andaka na gutumia kamera ye otebe ne kyokorokwa serie italiane gokorokwa chochi ya kundi kusikrera omwana oneria na Charles neria omwana bonde omo swat bonderi ondeli nyandonge abaguri kuruga ali tutu na tata gare korokwa Charles nyakundi mointo wonsongo mosto michiro gatumbo lioso kimonge aba nabasweta abachukurolia banyaboke umukungu kabere omugusii otokorwaga manganya kembene asirigi nalia kirera lismekre ezekrera kumerete cyombe sanemo yegesicho yakima umoncho muligire bono muno koigure igo mase motigankwalga nsangamo naye andakeri bono tonyare komanya mange igoro yomunwa bweke Gusii chimbwa chinsoni ne Chingigekero cyomu Gusii omwaka nyakundi kirera andake tobiri tukugora ya Mwanyagetinge andake kare gorra ngo muri Ndizi TV amanya Mwanyagetinge eliyete kairwete saranda tambe igastore etokoro kwetore asensemo ya mugeto igo eturensemo yogeto togo jana omugusii igari bwo yake kubana ereno Mwanyagetinge abakisiboze dokubaka Mwanyagetinge umuntu naro begetegetinge oyurenge omunina entingana onyomire no Gusii mongino de wensi tingana obekire bitinge bono nero lenge ntigana seke usigeito olekoro ko mongina bwe bitinge inde ntu oroiboro ro mongino lyo lenge ntigana tokarukwa nabwaba abana ba Mwanyagetinge yani abana bayiboyire no mongina olekobeke bitinge tekarwa sereta omongina bwe bitinge abana abakarukwa Mwanyagetinge oroiboro rwaye naru Mwanyagetinge igo na wengo turatebe omugaka Mwanyanja mwakirera Mwanyakundi Mwanyagetinge Getinge no mungino lenge omungino ntigana lokobeke bitinge enjine no mungino nyomire nesiko
Nesco mbale bako taburuka igoroga kwa manyora mambi bune gitabura mato gache tagatoburu agaswanyo mbara kini mbale bare gwetere gesieri bagocha bakanire chombe bakorete ne nyangi mukundekane aro umuinanti aro umuisi webiranyaro no umuisi wechintere aro yama yakorosi yaba enyangi ke Gusii no muno yuga gocha besucha somochi nero yo obekere bitinge inde oriboro rwaye oriboro nabantu bona Gusii bakarukwaba Mwanyagetinge kegima sana igobona umwanchi umuleto akigore na gochaka gutakora ibintu tonyare ko murekera anene igoro twabere to gukwana bunagaiga enseme yigo mwerugete Mwanyagetinge Culture Museum Heritage Museum. Anda keke Gusii ke twabere to gukwanira twabere to kumena tomena baka twasanga twakwana mange igoro ya Mwanyagetinge chimbone chinsoni chiaye. Anda kazo mulgiro Ndizi TV na boko manyamange na igoro yobo amato twabere to gukwanira igoro ya mwana twabere to kugambira twabere ibintu mbiarengo bitayo ngaitoroji na nengikere ebintu twabere to gukwana gocha nebinte bibamusana wansere Chingigekero cyo mu Gusii eki cyonsi cyarengeze nyomba ya Mwanyagetinge monori igabe tentingana ko bana korete nyangi ne nyangi yabwate emeroberi yaye twabere to kwana ebinde binge sana kige korogocha chimu cyo mu Gusii twaikasegete twatumera twatebireke koro twatebireke Gusii twatebire binde binge lakini ebinde bintu birana norega nwirane wanse kubeka ama onege sana ebintu mbire birabe bikon kokorekana ntobiteba nambia rengo boniga ntokoirana tokoirana lakini mbiro byarenge bya byagerete omu Gusii omongina akabentingana umusaja akaba umuruoti akabesiro ya nyumba ejunero egerete twairanire tuikaransiramo twansire etuletiye oseke ombe so mundu ekerero yebero ku Mwanyagetinge Heritage Council Mwanyagetinge Heritage Council egerwate chisiro isato esire ntanga no mwando ito omwando kabere no botenenku bo mu Gusii botenenku boito gatatu no bogambi tose koirana ese ekirenga kiito kya Mwanyagetinge kitutaite koirania eginte gitangani no mundu ito bona igando bwati omondole yake kwa bya tebere Mwanyagetinge isipokuwa bakeigo asendeme bakeigo ekiagera onye ose guteneni gwasigete obori buna enkabira kyuri igote baneke Gusii abana baito na bakubori buna tribe na bawo jabana university ko tribe kolike Kisii abandi bakolika Kisii na ndo bade Kisii that tribe Kisii ne county Nyamira ne county barika tribe Kisii ore abu barasirire ekyare babwete kolika tribe Gusii omu Gusii omu Gusii aba Gusii merere osobonge onye tumanyetieke Gusii buna abana batwasomire bakire kisukuru cya academy basomire kabisa na kiora tene note baye mu Gusii Mwanyagetinge koiraniere omuntu oyo ito ekyara abange bono ige bagoteba ngero mu Gusii lakini omotebe nkwanere ke Gusii ya wansa gutabataba abana abange abana batano se 10 bawo kwana ke Gusii bawo kwana ke somo ne ke Swahili lakini ega bagolika masakara ya bakwa yose ngoicho libale bintu gochia yo bakwero kaba aba Gusii toikire asetoroche bie myake 20 kurbono iga tokwero kaba Gusii lakini torabasongo tutakwane ke Gusii bonde ekiringi gitanga nikia Mwanyagetinge Heritage Council no kuirania esireri etanga niyo mwando go mu Gusii no mwando go mu Gusii tokobo ekero tutemanyiti na itunaba aba Gusii tugansera omuntu wito gweke Gusii tokama yago Chingigekero na inde ninde no
no mogoko ine ekemo gimaise kegito gose television yetu ya Ndizi ne bwate Chingigekero mo Chingigekero abantu abange balikere Chingigekero Gusii twakwanire abantu bakwanire igoro y'Chinyangi cheke Gusii bakwana lakini makonda debeti na engakigete chimbe banje arenga chinyinge sana lakini ekemoni ki arenge getwani ekenene sana ekemoni ekegecha kibwate bebe yemoke kitakuna kigenda chimbe bachigaikaransa chikabora nina kitura akore ekemoni eke togeite tokonyara kugeita ado atewe tokoligira atirati ekemoni ngiri kolira atirati ekori chimbe egegotori chigatebo yamekareta ringana na igotokoligie kengere togende togisungire igoti kegobwana kerekere twatama twasoengore imate omorari ito no na okware kubwate siembe bijuga ya tigato kebekere ekengere tagari tuwiki twamanya gyachire gocha twatama tumuri omugaka gete omugaka orore myaka emenge kwechimbe becho akabatebana kaye bana ya mwatebire bya kabisa kebekero lakini bona igi tutete komanya ningo kubwate kengere kagenda bekere ekemoni eki onzi wa chiozi gasomi ngani meze gateba ya kiro mondo gebirege bibakonye ekina kikegendrete sikenya ito twatwara culture twatwara abantu bakorera kabisa tutayete kibsigito kirane lakini ondete yo kubwate kengera akubekera ekemoni eke nekerero yakorere chimbe bachito abana baito rwigoro rwito ekagera tubanse kiombe kigekoro Mwanyagetinge kanso negenteke geito kiombe ketuleti na wacha gaso muchiwe esire yetangane nerenko esiro yo mwando go Gusii abange nakorega sise serikali okonyoro monto okobori buna inta na kionyomete abandi bateba nyomete ke Kristo abandi basitebe banyomete ege serikali lakini abange bale kolika na ale korreto nyomete ke Gusii baitoli amasakarari ababe abekwa kwanyora amangana gako bagusomondo usirire kurwo bisi okule aindo bagusimbale gokwa ego bale kwa ndase chisokoro cheto chiacheto egero munda chire se chisokoro chiacheto kwanyora abanyina batatu bane batano besokire baote baninjo no mugakone ndagete ngeri yatigete no mwana yabwate oyo ngwato no mwana oyo echiteri Chingigekero cheke Gusii ekero nyomete ke Gusii oika mukunde kana togete oika abaisi bebira omoisi bebira nyarengo omoisi bechintere omukunde kana kabwatanie omoinanti aso mwenjerioye kwaboliri swali nkwanyometwe kwa mwana oyo rene eseke Gusii ekero mukungwa bwato mwana otaranyo na mwana uyo musacha lakini ikinega komwake sekerero no nyanja onyo rino muswati gete omwana oyitoli bunyanja nyo no muswati gete omwana omonyori omwana oyitaliyo oyo gaganjira amonyori oyo musacha oli oja wakana chiombe akanerese akanere nyaruke yuse amunyombe ugo oli bwakane chiombe omwana noyo sana ali bonse nabaye na tora batano nabaye ne bonche nyoro cy'umuswati y'umwana ne bano nyanja bose gochagabu abo batumutwe bana ambali bawo bana abawo kurui wakane tengo bone ikyo Gusii kyabere bogeka akonyoro mundo gitosomiri umwana gite abangina bazi komatero yitariso ogenda se isonya lebe ikarasi gite nani wasomiri umwana onde eseke Gusii abu ebagwendete gusibwa ekyaro yitari mwana we Chingigekero necho cyaretete omuroberi omyaseke Gusii umwana wito no mugare ndo abande Chinyangi tuwabwate igo chiari kwaro kiabana ekimobere no sobongo. Dero abantu
abanta abange bagotebana omwana wikaro kigwe asomobere bamuminyokina kiorojere noene omaeta abantu basomire noene abaswati baitorero n'amagwa basomete kabisa abanyagitari abanene sana kwareta omoisio bamwira nyagitari esachioni n'omukungu omwaruki omoreta nyumba bakorero Gusii bwateba kwarukiri omwana Gusii nyagite tarugiti ntwaringe kwarukia omwana ekimubere gyoka Gusii nkwaruki bari kobongo na gyokorra rero kinga kiti okorra abasaye bakumina kitukia batakaminire kwanyora abasaye bono iga Gusii iga igenege komu umusaye ega wanze kunyomo umusaonde mwara ingiki abagetembega amusonde iga umwara umusaye ndakanyora umusaonde bosonga tiskuruga ebinto mbyarwa China bingegende ega unjara kaiga ogende abantu bakore musako chidom chinyinge se skuru cheito abakonyora ebintu byarwete China abasubati bagotumie ebi wegokia kuna abasaja ndebanywa maine byabya ekinkiarenge Gusii ntwabate soni ne chimbebe aso musaja no musubati ekiti yakire kwanyora abasaizi bisi ngo yakabali baka Qtex bebe yagetega chiripstick be yagete ayina baseke na abaswati kinkerenge Gusii lakini tuwagia chira abaswati abange bali kosoka rero abasacha abango ligere n'isukuru omose korangeri ku parents meeting basacha bali kogenda aswati bakwa ekiare tubata women in trousers abasacha abakungu babegete chirongi na nabo abasacha bona abakungu abange bakogenda kisukuru ocho ekiara abana babeira abakungu bika abana barenge bonyanja babeira abamura eyune sire ntanga nitogendrete kwegerera mugacha mugatebana igotokare gotegora abana baito ase FGM intuntware usaka musaisi senjera yegesonga abana abaswati batebana human rights mwana muswati tabasako osaro ende umadere gisara to wari gutumia mwatebire nkwaro kitwarenga abaswati twabutora bunaba abamura bono ika onyanja kogotebika etogotebuna human rights mwana tabwate right na indare ndire na sheria mpaka abe myaka 18 abaisia baitondo na baro kutoba protect care human rights baba abaisia mpaka 18 years bamaye kwaro kiurende kiara baswati baro kutwengeru na mbaro kibu human rights mwana oitabwa tinguru chobo tenenera igota abasako usara abaisi baitorende na itutogotena basa gwekero banyore kebandi tekoba nimata basibange tekoba asekinu mokurwanira baswati basaru mokurwanira abaisi abaito barabumwati banyenye bono Mwanyagetinge tejyakire sesire yo tangani esiro ebwate chinsoni ebwate amaskani korunyumba bakaigoro ebwate umuroberi umya esiro yakabere esiro yo botenengo boito botenengo bomugusi omugusi kare igare ko korokereria abana baye nakyo mutenengo botenengo boje nonye lekero bari gusigana omuswati osembuo nyanja goja nyanja takari gwata kare omwore giyata igo bari kogenda lirima bya abaswati bakari kole mali baje kuligereria goruka maisoga bakorora liswati ligwaka chintinde mpaka lyanyegere bata bayaye omuswati ori na bagochi koyimukie gisako kereria ama ya gutuma esigana nesigani madegi yakira umuki muswati tabwate omwaka ganchire no mungina nyumba banchire no muswati ito mogenda gusakare uchi bwo nyanja gusoma manyi moinali
oswati igare wanjira neki tabwate ngurucho okana inguru kero kwale ko gosoka tari kwego kyuchi negesa kuguchi uki negesa kuguchi uki lakini bado gambara no mukoko no kwego kya my span my choice was my choice wa hotel my dress my choice that's my wife my choice bona igaudigere biti etinyomo chikokore myaka 35 nchiyo etubwata abakungu abange batabwati basacha twanyora basacha abange babwata abana batabwati bakungu lakini babwata abana barete irubatigiruga nabona igambara abandikire tiga aba ibori babwata abachokoro bataraike myaka 18 banyete yokonyara bachokrabo abarete rumuswati no twete no mumroyo ino kwarete buna injendete uga yakurinda kamwana ke myaka 5 gose 3 gose ne myaka 2 kanya kondera na njira akolete lakini abangina ebachete sana igo zinyomba zinyinge twate babwelete basibu ekero no yutaraika emyaka eri bagoteba umwana akorusengina bono inakuru inabyaro libono nero kulinda obere mukamuroe nero kulinda umwana oye lakini aseke gusika lengo nyaka yale ngo musubati yanganya atiga abana nakia kunganya abana nabantu kikwa nyomiru no koberaga onye ukunganya kuchisino tali umusaje ndoko ukunganyira lakini ukunganya nako chikosogo woji na ile wakade ibichombe elieta ndire kwale kurukuligia sana ikurukulitinge ondere gago korora ukumanyeta de bakai ro muswati oyo ga bali tinge dia mombi jana ro kokita to igacha ko ba ditinge dia mukai ya bangara itari ngoro andi kwaro kiruri tinge kabero kwira nabuo kere literi ne libe ndawo tubataka tieri tinga ne kenyanjigiri kenyanjigiri ebine mwareta tinjigiri kitogwa kaiga muka abande bari bagutuma igoro gochiabo lakini litinge muka abande orutamire ochiereiro mu muronde kenyanjigiri mbutuko wekonganyo buroro kenyanjigiri mbutuko wekonganyo buroro kenyanjigiri wano ngerike gutuma no enjigiri no mate ne enjigiri ekobwa enjigiri eko nyagutuma kero gwakarizo bari batare komenya na inde baisaneka na mundomo bone binyanjigiri na bitugwate kirasega ekiara twatigete kwarukia abantu baitu abamurana abaiseke twatigete kubarukia eke mobere ne nobongo igotari abaswati boka twari kwarukia mobere nobongo noena abamura abange bona ikabari batorigere tibona iga abange barugiteke mobere lakini obongo barugiti igot ekaba esiro ya kabiri no gotenenko umuswati urego mukongu nero urego usigana ekiare nimero ntwanyanjete eya kabiri omuti oyo nakiole umate naboko ogoro muto amete biyebya kwanyora matunda arama ya kurukoro no mutonde kwanyorwa mete meterere mebe umuto amete umubi utanye kubeka matunda umuto yo togo chakurusimba ndengia tone litoke na bako tebana litoke lindirigia tigatoire embusuro ino botenenku bomusi bono igatwachire chiseni eskuru bantu basoma byebya oyagaste kayo wakorugotwo obongo kwanyore gasi ngero kwanyore gasi nakyo ukorenda obutenenku bwomusi uno botenenku bwomusi omusi ngosomi gwarenge osenkoro kereti gwarenge nakya korenda yani obutenenku bwaye nakya korenda nini nakya ng'ombe onye cyabere kinyingo kwira sagari
na kionye kwa gesire obori obonge okubeka irongo monyonjo kwa gubeka ororo murakera ko Jacoba gose getorigo kego Jacoba kwa rusiga wirongo wakonye gesa bonega ekikasi kirororo no n'abantu roje bakobenda Katari bagomnyoka ngwerigeri bagochi egero bagona kwerigeri kumande Katari yatoboka nero y'abaswati baswati Katari bagochi ba Saudi Arabia bamnyoko cyari sabantu bari basirebari kumandari obusomba borono bobe bari yacu kono abantu baita bakusiba kiroro igo bakobenda baba basomba nainde batame bakikora basigesa kugende n'abakatari ekyo Mwanyagetinge tekanso neikarase nainde beta abantu bali aboge basomire bakire kinse cyamaiko barorire nekinse gendrete bagocha gotosemia utubwate stosemi amateito orubimoro rwito nakibagukina ende bakinie gisatu cy'umugusii watara bonto ndo mutumo komonchumo ligeri bona tiato ndo mutumo kebiro bene bya chire tokana sentunda ya kabira tanda gusangana ukwana mange hanekera togendrete kumulekeregero ya Mwanyagetinge monchumo ligeri togendrete kogosemia anego kumanya mange igoro igyo mugusii asa omenya bwaye bunano nayo bora bunka bwento komenya ayamune yamatamu nabana andaka ngati ari tokumulekera asumurubire gw'Chingigekero cyo mugustanyora mache ngora tora sentunde ya kabire toska omwana bwembe bagatebye omwana bwenguko ngaye omwana bwembe bakaboli omwana bwenguko ngaye yo menye tengalero una vale mangaye omwana bwenguko gatebye omurigereria bwa television ya Ndizi TV vono na bukura y'ubunchoria bwao ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio wikere abarigereria kurochi county sana na ibire echuchira sorogonkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio togwikere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira se nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo wechiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe omwana bwembe bagatebye omwana bwenguko ngaye omwana bwembe bakaboli omwana bwenguko ngaye yo menye tengalero una vale mangaye nande buno monchumo ligeture na sentunde ya kabira somuro gw'Chingigekero cyo mugusii bunatonde gosanga munane ukwana manaye anaso kunyara kogosemia eke usigo traga Mwanyagetinge asenjombe bumye county Nyamira ekeronde bono mugaka George Nyakundi kirero yoganda gatosomia mange na gutumanya mange anegoro yo mugusii